central defense Kaizer Chiefs ine-options eziyi-5 ngoku. Most teams, i-top teams bafethu ezidlala domestically nakudlala nge-continent okanye nge-Champions League, UEFA okanye CAF Champions League, funeke ube ne-defenders at least eziyi-5 kwi-team yakho. Kaizer Chiefs next season bafethu with the CAF Confederation Cup, Kaizer Chiefs izodlala more than 50 games bafethu, 50 games, games ezininzi ezo. Machitana Makrotmani, Kaizer Chiefs in a central defender entsha from Stellenbosch FC, Thabo Moloisane. Into eyi-1 emenza uThabo Moloisane i-central defenders ezininzi apha eMzantsi bafethu. Layout iyakwazi udrive nebhola from enyaweni iphume kwi-defensive zone ingene kwi-midfield iyofika kwi-final third. Zininzi defenders ezikwazi ukwenza low way, but uThabo yena ustand out ngoba uyenza with more frequency. Umjita unayo i-confidence uyiphinda-phinda la way kaninzi, but there is more to him. Umjita akaphelelanga apho. There are so many more qualities zikaThabo. Mamela, so if awukazitholi ii-news namhlanje ekuseni ziphumile from one of the most trusted reporters apha eMzantsi, uMazola Molefe ka-SABC Sport. uMalefe siyamazi uclose ne-Kaizer Chiefs and ne-agent kaThabo uKarabo we-PM management, so there are no questions over le reporting ngaba true or not. Umjita uya Kaizer Chiefs and usayine i-3-year deal. iStellenbosch asimreleasanga, asimrejectanga. Umjita uhamba as a free agent because warefusa usayina i-contract entsha eStellenbosch, uyiforcile imove yakhe. By the time waseyazi uba uyafuna i-Kaizer Chiefs, now he's going to Kaizer Chiefs. Umjita, the biggest team in the country in terms of his support base. Prime age uThabo ngona 27 ngecareer yakhe. Ezibanishini ngiqala ivideo bafethu uba Umjita i-stand out qualities yakhe uyakwazi udrive nebhola. Okwesibini iqaphelayo nguThabo xa umbukele, uThabo une-composure bafethu, uyaphola lo Mjita. Siyazi nge-modern football i-players, i-defenders ezininzi ziba under pressure, ziyapresswa. Iba ne-picture nje bafethu M10-8 semi-final badlala ne-Sundowns okanye i-Pirates. uBrian Leon okanye uTashrick Matthews zi-monsters opressa ke ezo, ziyampressa uThabo. uThabo uyakwazi uphola. Umjita unayo ability, uyakwazi urelaxa, uyakwazi uthena aselecte ipass, and kii-passes Umjita unayo i-range yakhona, uyakwazi ushaya e-short, uyakwazi ushaya e-medium, uyakwazi ushaya e-long. Yeyiphi enye iquality nayo ebalulekileyo kwi-modern defenders? uThabo bafethu uquick, ayikho-slow, unaso isitulo, uyakwazi usuka Umjita. Upha kweza levels kaLebone Siyema in terms of uba quick Umjita. Apha kule disk yanamhlanje awunokwazi udlala ki-top team efana ne-Kaizer Chiefs, uzodlala na-CAF Confederation Cup, ubizwe naKibafana Bafana if awukwazi uba quick xa usuka i-defense. Kule bhola yanamhlanje bafethu, if awukwazi utracker back nge-speed uleqa i-counter attacks, awuzukwazi udlala bafethu. uThabo uyayithikisha lo box, umnandi, uyakwazi usuka Umjita uquick. Ki-1v1 defending uThabo ukhona nayo ulapho Umjita. Kanye zikhiphane ngale yo-1-on-1 defending. Umjita akawi nje xa ijone ne-defender, uyahlala ame ngenyawo, akawi nje. And Umjita doesn't always commit. Sometimes xa uki-1v1 you don't always have to commit utacklish, but layout iyakwazi ukuvela delay attack xa ivale umntu. And then ke ngoku masithethe nge-anticipation yakhe Umjita. Le way ibalulekile ke-modern defending Machita if akwazi u-anticipate. Sithetha ngani wona apho? Layout iyakwazi ureada igame, ikwazi u-intercepta ibhola, ikwazi Umjita uyinukisa i-danger before the pass. And if iplayer iyakwazi ukwenza low way efana noThabo plus noSiyema phaki Orlando Pirates, if yakwazi u-anticipate before ipass ifike and yakwazi unukisa i-danger, uyayiwina ibhola ungakhange wenze kwa-tackle. Quality leyo, and kusele out izoza nayo low Kaizer Chiefs because i-quick and yakwazi u-anticipate Umjita ureda ne-game kakuhle. And then ke ngokuthetha nge-central defender apha, so Umjita unjani kwe-header, unjani phezulu emoyeni. Layout ayona defender inde uzodibana nayo, but ke xa ungoyi-defender ende kakhulu funeka uyazi uba kuse unayo i-quality ne-ability yokuxhuma. Layout can jump very well and he has no choice because Umjita ayikho mde kakhulu. Uyakwazi uclearisha i-danger from i-boxes, uyakwazi uwina i-head against i-striker. At the same time Umjita uyakwazi uscora from i-corners. iStellenbosch out of 118 games uThabo una 4 goals wayiskorayo. Nalapho kwi-modern defending funeka ukwazi uzwakala when it comes to goals. Umuntu onjani Umjita outside the field? I-clubs ezifana nalena ezamakhosi bafethu zayijonga lo iba ngumuntu onjani xa ungadlali. I-clubs azifuna usayina umntu apha zinike umntu i-contract ye-3 years abeke isalary egrot Umjita, but layout lena ibhizi ifika phaa eJoburg igcwale indawo yenze izinto ebusuku, and then Umjita angakwazi uperforma, akwazi unceda i-club.
indaba ezimnandi ke bafethu le out esmart and eyaziyo ifuna ntoni elifini umjida. At 27 already umjida seyetshatile nesenayo nomntana omncane umjida. Lo weighted ba umjida unayo ifocus ifamily life and career yakhe umjida uyithatha seriously. Awunoba i-vice captain eStellenbosch FC udlale more than 100 games eStellenbosch if awunayo discipline. Ndayazi bafethu iStellenbosch mna pha eStellenbosch yabona mandiphi mos if ngwasekapa yale ndawo iStellenbosch bafethu i-down encinci. Pha eStellenbosch if awunayo discipline iStellenbosch iyakwazi ubona fast down encinci leyana and then ikuvayise ikugxothe mfethu. uThabo yenye players izahlala phana for umjida uyowahlala pha ukubone bafethu iStellenbosch ba ezinye players phana zivele zigxothwe nje zihlala 6 months 4 months nxa idiscipline uyayazi mhlawumbe ukuxelela bafethu. Le out ihleli pha iStellenbosch yafika ngo-23 yahamba ngo-26 ihleli 3 years iStellenbosch idiscipline umjida uyiphethe. And then out inazo personal achievements bafethu ne-contribution yakhe umjida ngokupheleleyo iStellenbosch FC kule 3 years ebephaka iStellenbosch le out iStellenbosch yafinisha number 3 ngo-24-25 season. uThabo waba yinomini ye-defender of the season ngala season alongside uGrant Kekana we-Sundowns plus noNkosinathi Sibisi Orlando Pirates. Ezi nominees ka-24-25 years obviously zange ayiwine la award but yathetha kakhulu lo way and at the time umjida bese ibafana international. Ngesizini alandelayo uThabo wanceda iStellenbosch bama iwine i-Carling knockout final. Same season iStellenbosch yaki semi-finals ze-CAF Confederation Cup. uThabo was one of the key players iphana. So at 27 the out inayo experience internationally and inayo experience eAfrica. Kaizer Chiefs yapi next season iya Africa ke-CAF Confederation Cup. And then ukuvala amajita uThabo eJoburg asinolindele ba makafika balahleke okanye abene ubunzima nje for uadapter ngoba le out apho isuka khona Grand umjida waseGauteng. I-top of information eyifumanayo umjida ba le out isuka eTshwane ePretoria and umjida kakade wadlala kwi-academy yeSundowns. So akhondo iChiefs ngabane worry yayo ba okay umjida akanokwazi uadapter eGauteng kanye eJohannesburg likhaya lakhe usuka pha umjida iTshwane plus neJohannesburg yafana ngathi indawo yenye. So adaptation ayizuba engxaki ifamily yakhe ikhona phana. Kaizer Chiefs isayine i-player equality bafethu on and off the pitch. Le out inayo Betway Premiership experience bafethu more than 100 games Betway Premiership close to 200 because Maritzburg umjida wadlala before ayike iStellenbosch FC. Uzofika amakhosi enze i-impact suma same time. Kaizer Chiefs ke manje ngoku central defense Kaizer Chiefs ine-options ezi-5 ngoku. Most teams i-top teams bafethu ezidlala domestically nakudlala nge-continent okanye ke-Champions League UEFA okanye CAF Champions League funeke ube ne-defenders at least ezi-5 ki-team yakho. Kaizer Chiefs next season bafethu with the CAF Confederation Cup Kaizer Chiefs izodlala more than 50 games bafethu 50 games zi-games ezininzi ezo. Kaizer Chiefs inazo options apha. Aiden McCarthy the best one sena 22. Iniacho Miguel ukhona, Given Msimango ukhona, Zitha Kwinika i-former teammate yakhe iStellenbosch ikhona. So ya options bafethu zikhona eNaturena central defense next season. Senaba khona players ngavaya bafethu onokuthi ku-Aiden McCarthy efenga overseas ngoba i-quality player, one of the best players eKaizer Chiefs kule season and sena 22 anzokuthi ukuba uye Europe quality player bafethu. Iniacho Miguel ngahamba naye nje if iKaizer Chiefs ifuna uvula i-foreign sport, if iKaizer Chiefs ifumana i-foreign players maybe ezi-2 kanye ezi-3 kafuneke ivule i-spaces. uNtwari yena goalkeeper yakhe Ntwari ingathi uzohamba nakanjani. noMiguel ngahamba but akunyanzelekanga bamakahamba. Abanye abantu ndiyabazi bafethu abamfuna Iniacho Miguel but ikhona i-leadership quality phana bafethu and umjida if i-team idlala grand ayizoba khona la way ba uMiguel uyasichisa. He's more than his mistakes la out bafethu but abantu bane-opinions zabo. But yeah, Kaizer Chiefs bafethu una 5 defenders ngoku. Nazo vandag bafethu ngicela ngale balo support i-channel bafethu nishaye ulike okanye subscribe. Mwacha bafethu.